ब्राज़ील दक्षिण अमेरिका का समृद्धशाली और सबसे बड़ा देश। ब्राज़ील कई अद्भुत चीज़ों के लिए जाना जाता है, जैसे इस धरती की सबसे खूबसूरत महिलाओं को जन्म देने वाला देश ब्राज़ील ही है। हिंदू धर्म ग्रंथों में वर्णित दुनिया का सबसे बड़ा सांप तक्षक अर्थात द ग्रीन अनाकोंडा का बसेरा भी यहीं है। पूरी धरती को ऑक्सीजन प्रदान करने वाला दुनिया का सबसे बड़ा रेन फॉरेस्ट द ग्रेट अमेज़न फॉरेस्ट भी इसी पावन धरा का एक बड़ा हिस्सा घेरे है। हमारी आज की यात्रा भी दुनिया के सबसे खतरनाक जंगल अमेज़न की होगी। हमारी एक मुंह बोली ब्राज़ीलियन बुआ जी ने मुझे और अपने भाई प्रोफेसर को इस साल की क्रिसमस की छुट्टियों में अपने घर बुलाया है। हमारी यात्रा रियो दे जनेरो के मेंडिस शहर से शुरू होती है। कुछ 8 घंटे की ट्रेन और बस मिलाकर आखिरकार घने जंगल के बीच बने एक खूबसूरत फार्म हाउस के द्वार तक पहुंच ही गए।
यहाँ आकर सबसे पहली चीज़ जो नोटिस की वो ये है कि किसी भी मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क नहीं आता है। यहाँ सिर्फ एक ही तरीका है इंटरनेट यूज़ करने का और वो है घर का लैंडलाइन कनेक्शन, ईथरनेट। मेरी आंटी के मोबाइल फ़ोन में इतना नेटवर्क नहीं था कि इनके व्हाट्सएप का कोड रिसीव करके इनका व्हाट्सएप एक्टिवेट कर दूँ। नेटवर्क की तलाश में फॉरेस्ट से बाहर निकलकर कोई ऐसी जगह ढूंढनी होगी जहाँ पर हमें ये नेटवर्क रिसीव हो पाए। पर एट द लास्ट अनफॉर्चुनेटली हमें आसपास की 3-4 किलोमीटर एरिया में भी कहीं भी नेटवर्क नहीं मिले। आंटी ने बोला कि वो शहर जब जाएंगी तो वहाँ से वो व्हाट्सएप को एक्टिवेट करेंगे। The only problem is here there is no network. And for now there is no way to activate WhatsApp. Understand? Even using Wi-Fi? Because you need get OTP code. And the code for only SIM card or chip. Otherwise there is no possibilities. How can she can use WhatsApp? But you can? Maybe I can try later. यहाँ से अगर किसी से फ़ोन पे बात करनी हो तो उसका सिर्फ एक ही तरीका है और वो है इंटरनेट कॉल्स, जैसे व्हाट्सएप कॉल्स, फेसबुक मैसेंजर कॉल्स, इंस्टाग्राम कॉल्स। यहाँ सिम कार्ड या ऑपरेटर्स किसी काम के नहीं है। यहाँ डायरेक्ट फ़ोन कॉल्स लगभग असंभव है और इंटरनेट यूज़ करने के लिए आपको सिर्फ ISP अर्थात इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर या लैंडलाइन कनेक्शन ही यूज़ करना पड़ेगा। होम वाईफाई यही आपके पास एक ऑप्शन है। Is seriously dangerous. Okay, oregano. Pizza oregano. Oregano. Original. Funcho? Natural. Tem que botar no chão. In Hindi this is called sop. É Sop. pro chão. Aqui, fiquei Is good for stomach. I know. There is some seeds Exatamente. when it's grow up. a salada. Sei lá, diz que não é a original. Que é melhor é essa daqui. Tô plantando aqui, It's a Brazilian ganna. Brazilian sugar cane. Preto. tem até aí, और यहाँ पे गन्ने से गाड़ी का तेल भी बनता है, उसे इथेनॉल बोलते हैं। ये खाया भी नहीं जाता, इससे पेट्रोल भी बनती है। कोरिएंडर, धनिया और मिंट, पुदीना। hortelã. Can I help you? No need more? Because for vegetables. Okay. Ah, tá. Tá bom. Para mim não. When you want my help, let me know. Hands up. Hands up. Hands up. Okay, sal ou sugar? Okay. Tá bom? Aqui a mangas para mim. Não lembro. Mangas Mas não só pra você não. para mim. Hey Álvaro, what is the name for this vegetable Giló. in Portuguese? Giló. Okay, so this.
Heel. He prepare for me vegetables, Fried green, rice. green. But no. Aqui é para mim only. No, not so. And here is beans, red beans, and rice. Missing roti. किचन के बाहर ये सिंपल वाला वो विंडो लगा है। भारत की तरह ऐसा नहीं है कि फॉरेस्ट से कोई आके रात में अटैक करके इसे तोड़ के अंदर आ जाए। ये सिर्फ भारत में ही होता है, जबकि यहाँ बीच जंगल में रहते हैं तब। बाहर पहाड़ है। ब्राज़ील का एक क्रेज़ी फैक्टर बताता हूँ। प्लेट में उतना ही खाना लो जितना खा सकते हो, अगर छोड़ा तो जेल भी हो सकती है, वो भी 5 साल की। खाने को हाथ से नहीं छूना है। ब्राज़ील में अगर हो तो आपको चम्मच ही यूज़ करना पड़ेगा। अगर खाने को हाथ से छू लिया तो खाने का अपमान समझते हैं, और इसमें भी बहुत बड़ा जुर्माना और कड़ी सज़ा हो सकती है अगर पब्लिक प्लेस पे ऐसा किया तो। ये थे क्रेज़ी फैक्टर्स। तो मेरे पास है चावल, बीन्स को क्या बोलते हैं, राजमा शायद, और ये ग्रीन वेजिटेबल जिसमें कि भिंडी शामिल है और कुछ है पता नहीं। लंच करने के बाद वही हुआ जिसका हमें डर था, बारिश। वही रेन फॉरेस्ट वाली ख़तरनाक बारिश। इस बारिश की वजह से हम लोगों की बस छूटने वाली थी, और बस की वजह से ट्रेन। यहाँ से सबसे नज़दीक शहर लगभग 150 किलोमीटर दूर है, और एक बार घर छोड़ने के बाद हम फ़ोन नहीं यूज़ कर सकते, हम किसी को कॉल नहीं कर सकते क्योंकि फ़ोन में नेटवर्क नहीं होगा। वैसे ये यात्रा हमें ज़िंदगी भर याद रहेगी, क्योंकि इसमें थोड़ा सा एडवेंचर और बहुत ज़्यादा डेंजर था। सो लेट्स सी आगे क्या होता है। Álvaro, que pare. Parou. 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 Pare não. Parou. Vambora? Vambora. Vamos dar só de... Vambora? Vambora. The bus is passing here. Eu, Valdir. Dá pra você pegar os 4h30 ainda. 4h30? Dá pra você pegar. Around almost 5 this passing there. Around 5. Yeah. Let's go. Let's go. Deixa eu ver. Parou. Meu Deus. Pega o teu aí, ó. Aqui, ó. Vamos viajar pro sul. Eu tenho um bocado de sobretudo. Aqui, ó. Nothing can beat nature, no, Álvaro? No. 300 reals for rent. Not too much. No! Oh, this location? Between forests? Feel the sensation every day. Birds are singing. And Rooster. and fruits. And cana. And many things. What is it? This is banana. Okay, banana. Banana for decoration. Ah, okay. Oh my day.
I can see you. He's running. See? Huh? Arriba. And now? That side? This side, yes. Oh yeah, I forgot I was in Indian side. I think yes, but this is true. Okay. 5 horas, correto? Stop for me. Nobody stop for me. Nobody knows me here. This is new for us. See? मोबाइल फ़ोन में सिग्नल नहीं है. Thank God, he told for us. There is nobody. Yeah, at least we got the information. मोबाइल में कोई सिग्नल नहीं. And we lost our bus, we lost our bay, and we are in the forest. And now we have to walk almost 5 kilometers. More. More? More, I told you, more. Okay. And we cannot call anyone because there is no network, there is no internet. कुछ लोग तो दिखाई दिए, कोई दूर दूर तक है ही नहीं. ये पूरा तरह से सुरक्षित है, लेकिन जंगली जानवरों का डर है बस. Can you ask them? Walk that side because this is comes on the road. Não tem ônibus, né? Vou andar até rodeio. Boa tarde. Boa tarde. Anything. It doesn't matter for us. What matter for us is how to reach to Paulo Franchine. This is important. God is walk. If I need walk to from Tenhai, what can I do? If I No have você, nós. if I have नॉस. दूर दूर तक कोई आदमी नहीं, सांस भी नहीं आ Where रही. is my mobile phone? Aqui. And today she is telling me. Sometimes he was walking. Until Paulo Franchine? I need to check. Thank God you are here. Imagine if I If am you are alone. Oh my. How much did you pay for the tickets to here? Around 3,50. in 50, or the same price where I pay from Mendes to Paulo Franchine. Yeah. Windows XP wala mountain. For example, if you are living here, Oh, every day I can live in adventure. for adventure, idiota. How they make sounds? No. I can hear the sound again. Maybe the bus. Who knows? No, No ambulance, yeah. ambulance. I can see. Ambulance, at least you can help me. No. Ambulance is saying no, you are healthy. My day is okay. At least I saw the Bindo XP mountain in front of me. No, this is perfectly day for you. Yeah, perfect. See the mountain there. Yeah, I'm saying that. Where is Aguada? When I saw Aguada in front of me, Aguada is a neighborhood. Me.
Then Paulo Francine is near. Exactly. Okay. The night is coming. Yeah. अंधेरा हो रहा है, Worried. अंधेरा हो रहा है भाई, अंधेरा. But there is no light. There is no light, there is no home, there is no neighborhood, there is nobody, there is no houses, no people, Nothing. nothing, nada. Only street. Only street Sky? and forest, mountain and sky, and maybe it can rain anytime. Ah, yes. My mobile phone is with you. I know, he's No, with me. I asking you. My Yes. mobile phone is there. Yeah. Oh. Stop here. Imagine suddenly the bus is coming. Stop. After seeing this landscapes and my situation, I can remember many movies. Anaconda, a Wrong Turn, Wolf Creek. No, Wolf Creek. Wolf Creek is Australian movie. What the name is? Wolf Creek. It's the same story. Highly graphics. They kill like, oh my god. Bus? Listen. Struck. Something big. Imagine if there is a bus. No, truck. Truck. और कुछ खतरनाक रह गया दिखाने को? दिखा दो. ये भी दिखा दो. सही है. वैसे ये ब्राज़ील है, भारत नहीं है. यहाँ सिक्योरिटी है काफ़ी अच्छी. लोगों से डर नहीं है, लेकिन जानवरों से डर है. ओए, I think no truck. Coca-Cola. Same truck. I think they didn't got the way to pass. Uh-huh. Maybe this is the problem now. There is no. Ah. Okay. Go inside. Where is Agrada? चलो. एक फैमिली और दिखाई दी, वेट कर रहे हैं बस का. Maybe they are living here. No. They are waiting for the bus. Where? There. The bus stand. I guess they don't know. I just ask them. Of course. Por favor. Of course. I'm tired. Por favor. Are you tired? No, I'm not tired. Not tired? Because I'm worried for you. I can walk more than 10 kilometers. It doesn't matter for me. It's not a big issue. But because you have an issue. This. Yes. Okay. कुछ भी कहो, एडवेंचरस तो है. Don't worry. घर होता. Beautiful girl. É. Não, eu também tava esperando, mas não conseguiu não. Me falaram que caiu um poste. Estava terminando a graminha. Ah, então tá explicado. Não tem nome. Caiu um poste lá no morrozinho. Então ele tá preso pra uma razão. Tá preso lá. preso lá pra rua. Por isso que ele não desceu. Até a guarda foi muito longe. Ih! Doguinho? Vai chegar lá de novo. Eu vou estar em 2 horas andando. 2 horas. Espera um pouquinho, daqui a pouco ele... No, don't wait over. Huh? Don't wait. No, Bus because can stop anywhere. But we cannot wait here till night. but it's too far. Oh, this okay over. Bus can stop anywhere. Her daughter. Sua filha tá no ônibus. Eu vim aqui também esperar ela descer no 4,5. Por isso que é presa, são 5 Para Paulo Francine. Tá Paulo Francine.
Eles mandam outro, rapidinho eles trocam. Eles mandam ligações, Ah, é? rapidinho eles tiram. Infelizmente acontece, eles vão de quebra, eles caem ácido, poste. É, caiu um poste. Eles Agora o carro parou pra mim. Um carro, não sei quem é. अब इस मोटी औरत पे भरोसा करें या ना करें, यू डोंट नो. Não tem onde. vai demorar muito. Se for descer daqui lá pra rodeio, você vai gastar daqui pra ऑलमोस्ट रात होने ही वाली है. pra rodeio deve gastar quase 3 horas. Nossa senhora. Andando. Não tem onde. Agora tem que ser animado. No networks. I don't know why there is no network. Tá vendo? Por isso, Sempre acontece isso, né? Depois da chuva no sol. Aí 4h30 desceu. Eu espero que eles precisam liberar na rua, né? एट द लास्ट वो मोटी औरत ने हमारी बहुत मदद की। जैसा कि मैंने बोला था फ़ोन यहाँ काम नहीं करते, तो उसने अपनी लड़की को घर भेज के लैंडलाइन कनेक्शन से टैक्सी बुक करने को कहा और इसके बाद हमारे पास टैक्सी थी। Caiu árvore e tudo ali. Tem 2 áreas de carro, gente, aí. aí está pra ver aquela roda. Finally we are at our home. Should be here. No, I told you. Remember, I sent you around 8 p.m. Remember that? Yeah. What is the time now? 7:18. 18. Almost 8. Even though we got another experience. But it was adventurous, seriously. आज रात को मैं प्रोफेसर के घर पे ही रुकूंगा. What? I was walking with you Mm-hmm. in that street, and the pen is too. I was thinking suddenly the pen can increase it. Mm-hmm. What can you do here? Nothing. Maybe call to ambulance emergency, there is but there no- was no network connection.